mano dene nak kagamang adi ago dene dolu yoto di sekolah awak lei kasanang kiro para padona lama di sekolah awak lei kasanang kiro para padona lama. Awak madi buenya iyo rayu awak dolu yoto kiro kapan si kasudanya iyo nyorayu awak yoto kiro kapan si kasudanya. Mano dene nak kagamang adi ago dene dolu yoto di sekolah awak lei kasanang kiro para padona lama di sekolah awak lei kasanang kiro para padona lama. Awak madi